Komisaun Funsaun Públika rekoñese iha funsionáriu kazuais balu seidauk simu saláriu, maibé klarifika katak situasaun ne'e akontese tanba seidauk simu kontratu husi kada instituisaun. Iha tinan ida-ne'e, situasaun ne'ebé akontese iha administrasaun públika mak iha funsionáriu kontratadu husi instituisaun Estadu balu seidauk simu saláriu. Tuir Komisaun Funsaun Públika, situasaun ne'e akontese tanba iha início do ano iha renovasaun ba kontratu, maibé to'o agora Komisaun Funsaun Públika seidauk simu kontratu husi instituisaun sira. Iha termu sertu sira ne'ebé ke mai ho kontratu ne'e dezembru asina ona. Sira simu ona sira-nia saláriu, simu ona iha janeiru, simu fevereiru, simu. Agora, Dekretu-Lei 3/2026 foin sai, ne'e mak hatete uitoan. Hatete uitoan, iha artigu ida mensiona hanesan ne'e, reajusta tuir orsamentu ne'ebé ke iha, e reajusta tuir dekretu-lei mensiona. Entaun, dentro de 30 dias ne'e, Komisaun da Funsaun Públika, Ministériu da Funsaun Servisu hamutuk, e halo agora daudaun ne'e, la iha ema ida mak la simu. Ema ne'ebé ke la simu ne'e, signifika sira seidauk haruka sira-nia kontratu mai iha Komisaun da Funsaun Públika. Ezemplu, instituisaun lubuk ida, ha'u lakohi temi instituisaun ne'ebé naran, instituisaun lubuk ida mai hatete ona hanesan ne'e. Sira halo sira-nia, komu tinan kotuk iha ona problema, entaun tinan ida-ne'e sira fó kontratu ba kazuais ho termu sertu ne'e hahú husi marsu ba oin. Entaun, iha marsu ba oin, sira foin fó kontratu, signifika sira bele simu sira-nia osan iha abríl, tanba sira seidauk hodi pedidu haruka prosesamentu saláriu mai, entaun komisaun seidauk bele prosesa. Komisaun prosesa enkuantu hetan ona pedidu ajusta husi liña ministériu sira haruka mai Komisaun da Funsaun. Iha durante 30 dias ne'ebé ke em vigor. Iha tinan ida-ne'e iha mós ajustamentu salariál tuir Dekretu-Lei númeru 3/2026. Iha alegasaun katak situasaun ne'e akontese tanba Komisaun Funsaun Públika atraza iha verifikasaun, maibé Komisáriu rejeita alegasaun ida-ne'e. Não, komisaun la verifika tarde. Komisaun verifika aposta ba Dekretu-Lei 3/2026. Iha Dekretu-Lei 3/2026 ne'e, husi artigu ida hatete dehan la, se la tuir lei ne'e, ministériu relevante halo justifikasoens ruma mai para ita bele prosesa. Maibé neste momento, haruka fila fali, haruka ba finansas, finansas haruka mai, haruka fali ba sira, ministériu sira la lori mai. Entaun, neste momento, suspende sira-nian. Mas suspende la'ós janeiru, fevereiru. Janeiru, fevereiru, saláriu baibain, tama hela. Suspende iha marsu agora ne'e, ne'e mak la prosesu ba marsu ba oin. Tanba lei ko'alia em vigor iha dia 3 de fevereiro 2026. E dentro fulan ida-ne'e, ministériu, instituisaun ida tenke halo reajusta hodi deside sira-nia saláriu ba tantu asesór, tantu kazuais sira ne'ebé ke iha. Rekorda katak governu aprova ona projetu dekretu-lei kona-ba rejime jurídiku kontratu traballu ho termu sertu iha administrasaun públika. Diploma ne'e ho objetivu atu kria sistema ne'ebé klaru, uniforme no transparente ba jestaun kontratu temporáriu, hodi asegura utilizasaun ne'ebé responsavel ba rekursu umanu no finanseiru, hodi responde ba nesesidade temporária sira. Andrea Caldeira, Octaviana Isidoro, GMN.